Ddosbarth sy'n tu ôl i ni nawr, dosbarth y Gwartheg Holstein mewn llath, a mae Sonia a Paul gyda fi'n gwmni o hyd. Wel, mae yna ben tosti'r beiriad fan hyn, Sonia. O, pen tost yma, dwi'n swn i'n licio neud yr penderfyniad yma. Mae hwn y glas anhygoel, i ddweud y gwir. Anda fi'n gret i weld y cylch yn llawn, Paul. Odi, Glei. Bydd na waith crafu pen darbeiriad fan hyn. Oes, yn sicr. A gyd ni'n gweld wrth i waith fyna'n cerdded o gwmpas. A mae yna dasga hanner i David Hodgson o Gair Lywelydd. Dyna fe. Yn edrych yn sbart iawn o'r y teg. Le chi'n dechrau te? Na'r cwestiwn, Sonia. Le mae e'n dechrau fan hyn nawr? So dwi'n gwybod. Mae bob un yn anhygoel yma, ddweud y gwir. Pyrsia da yma, i ddweud y gwir. Llawn i'r top. Ti'n bod, mae rhaid o fyfyn beth mae e'n lico, ynddo fe? Mae angen pwer, wrth gwrs. O, mae rhaid ti gael Mae pwer. angen fflamin. A mae rhaid ti gael good top line. Mae rhaid i ti gael hwnna. Se chi'n beirniadu nawr, Paul, hwnna fydde un o'r pethau pwysica chi, y top liner. Cader a top line a good trad. Traed. A gobeith y ti wein. Y tri Tri peth yna, Ie, ie. tri peth yna. Ie. Ac yn sicr, mae hwnna i weld fan hyn yn y dosbarth yma. Ydy, na'r pwynt. Ym mhob un, ynddo fe? O, mae wrth. Mae yna waith caled fan hyn. Edrych o honwr, edrych yn dda. Mae wedi dechrau tynnu nhw fewn o'n fyd. Odi, wir. A ni'n gweld y fiwch na'n y canol fyna nawr. Machwch ar y lladd. Ie. Y gader na. Gader llawn. Dyn. Bydderiad i mae'r dain lan os wel, os 4-5 diwrnod yn trial. Siwt maen nhw'n cadw nhw i edrych mor ffres? Mae rhaid nhw i gael nhw mor naturiol i gytrin a galla nhw fod yn y siedau. Dyn. Ar yr un bwyd ag ati. Ie. Cha'n ni'n gweld hwnna yn y canol fyna nawr. Odi. Y bedweredd un wrthon ni. Wel, am gader. Bendigedig. Bendigedig. O, mae'n neis. Pyrsia llawn, dyn. Ydych mae hon yn ei neis ar cythrel fan hyn nawr. Un tregibu sydd o'n blaen i fyny nawr yn cerdded tu ôl. Ydych ar feinesion ar gader. Fewn i'r cohi, mae oddi mewn i'r trydydd. O, hwnna fiwch David. O, dim hwnna. O'r teulu Ricard, mae'n ddrwg da fi, yw hwnna. Fo Ifan tregibu, dwi'n meddwl, yn arwain yn dyfa. Arwain, ie. O, hwnna fiwch dda, ynddi? O, ofnadwy. Yndi. Mae hon sy'n sefyll yn gyntaf yma, mae hon yn pwar yn hon. Edrych ti ar top lein o'na nawr. Yn gwmws. Yndi. Mae'n cadw'r llath yn uchel braf hefyd, yn hwnna'n dda i weld yn dweud. Odi. Reit lan. Reit yn y top, yndi. Wel am dasg sydd o'n blaen y byr. Mae'n dasg a hanner. Odi, wir. Ond, unwaith eto, gret i weld gymaint yn cystadlu a a'r dorf yn troi fyny ac yn ymateb hefyd ac yn dangos y diddordeb sydd yn y diwydiant o hyd wrth i ni edrych o gwmpas. Mae'n llawn tu ôl i ni, boes? Mae'n llawn, Mae'n llawn yn dwi. dweud. Yndi. Yndi gwir. Bob man. Na. A dyna ni'r beirniad yn camu nôl i gael un edrychiad. Ie. Ar y teg. A mae'n cerdded i ffwrdd, mae'n edrych ar y llawr cystal a gweud, reit, be wy'n mynd i wneud fan hyn nawr e? Mae'n anna waith pendroni. Mae'n hen lawr wrthi, so gymerydd ei amser. Neith yn sicr. Camu nôl mae unwaith eto. Mae methu wneud i benderfyniad arno fi. Odi. Mae'n di, methu wneud. Yw e'n mynd i newid rhaina tybed? Wyn cilfeithi yn ail ar fywch hyfryd. Nôl ag unwaith eto. Ond mae top line da fo'r un ma sy'n y safle cyntaf, does? O, sbir. A mae pwrs o ddwy reit agos i gilydd hefyd. Yndi. Fel rhywun sydd yn arddangos
ar y pwynt yma nawr, mae'r nerfau siwr o fod yn. Odi. O, mae'n nyrfa chi, ofnadwy. Ofnadwy. Da chi'n teimlo... A chi jyst yn meddwl, please paid newid ni, please Ie, paid please newid newid, ni. ie. A mae'r coesau mor bwysig nawr ar yr eiliad hyn, so ti moyn yr fywch i symud. Na'r peth. Ti weld nhw'n Ne, basgu nhw'n ôl. Ne. Wel, am densiwn ac am ddosbarth cryf sydd gyda ni fan hyn, felly edrychwn ni mlaen i weld le fydd y garden goch na mynd. Dowch nôl ato ni yn y man. Wel, croeso nôl ato ni at benllanw dosbarth 690 fan hyn i'r Gwartheg Holstein mewn llath. Mae Sonia Paul gyda fi o hyd ac i ni'n cyrraedd penllanw'r dosbarth Paul fel wedes i ni'n agosau at y garden goch ac i ni'n meddwl mai heffer Kevin a Sian Ricard sy'n mynd i fynd â hi yn dyfe? Ie. Yndi, mae'n heffer handi ofnadwy. Yndi, heffer dda. Agos A iawn. dyna yw'r penderfyniad. Ie. Stalit Atli wedi cipio y garden goch. Ac atgoffwch ni te pam i chi'n teimlo mai hon oedd yn heiddi y garden goch, Sonia, pam hon? O, mae'n correct yn bob man. Mae gen i pwrs llawn i'r top. Yr milcfen yn y gwylod na i chorffi yn anhygoel, i ddweud y gwir. Yndi, so chi'n mynd i ffoltio hi. A'r gader, a lle ti sylwi, ti'n bod, o dan o'n lefel. Ie. Mae'r reverse tilt na dim byd ei, o'n i hollol Yndi, lefel. sad, yndi. Mae'r ddwy pwrs ofnadwy, fydwch chi'n cymaru. Arbennig. Na, llongfarchadau mawr iawn i'r teulu. Ac yn yr ail safle, Wyn i fe, Pauls? Wyn Cilfeithi. Wyn Cilfeithi. Ie. Llongfarchadau mawr iawn i Wyn a'r teulu hefyd. Mor gefnogol i'r sioe fawr. I fod yn y tri cynta yn y klasyn yma, a da arbennig o dda. Am ddosbarth. Gai mewn i gael sgwrs a diolch i chi am y tro. Well, congratulations. I can't take the credit. This is actually my friend's cow, not mine. But what a class, though. Yeah, it's a hell of a class, fair play. She's a great heifer, isn't Yeah, she? she's lovely. She's lovely. Credit to them. What makes her so special? Um, Top line. The under everything. very well balanced heifer. She's deep. Yeah. She's got it all. Hate being interviewed. She's got it all. On telly. Hey, but look, she's ruined my shirt. She's dribbled on my shirt and everything. Congratulations. Oh, thank you very Da much. iawn wir. Wyn, llongorchiadau. Ei, am ddosbarth cryf. O, nilltu o dda yna gyda. Safon o'r top i'r gwylod Gwartheg. Rhyfeddol. A beth yw hanes hon? Treisio ymwneud i magu ni na'n far o'r efo nhw an, a mae o'r mis Sioe nawr wedyn. Llongorchiadau mor iawn. Da iawn.